Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai, hrơi dua, pơkĕ mơ̆ng tơjuh hrơi Khua tal rơma amăng thun đăo C. Ƀing ta hmư̆ hrŏm hră hiăp Adai. Tơlơi klă bruă pơhmư̆ tui ơi Markô čih, črăn 7, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ 13. Ta pơhmư̆ hrŏm. Hmâo ƀing Pơčơlah hăng ha čô čô ƀing nai rai mơ̆ng Yêrusalem pơjơnum hăng Yêsu Khua. Gơñu ƀuh hmâo đa ƀing juăt tui Yêsu Khua huă hăng tơngan čơlom, či lĕ ƀu rao ôh, yua kơ ƀing Pơčơlah hăng ƀing Yuđêô ƀu huă ôh plă ƀu rao tơngan tong ten, tui tơlơi phiăn prin tha, hăng añăm hơgĕt ba rai mơ̆ng anih mơdrô. Tơdah ƀu rao, gơñu ƀu ƀơ̆ng ôh. Gơñu dŏ djă lu mơta tơlơi pơkŏn dơ̆ng tui tơlơi phiăn, rao mơ̆ng jam, čeh get hăng dŭm gơnam kông. Anŭn ƀing Pơčơlah hăng ƀing nai tơña Yêsu Khua: Yua hơgĕt ƀing juăt tui ih ƀu tui ôh tơlơi phiăn prin tha, samơ̆ gơñu ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng hăng tơngan čơlom? Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Djơ̆ biă tơlơi Isaia laĭ laih boh tơhnal kơ ƀing gih, ƀing ngă mă kar či laĭ: Khul ană pơpŭ kơ Kâo ƀơi mơbah tơƀông đôč, samơ̆ pran jua gơñu ataih mơ̆ng Kâo. Bruă gơñu kơkuh đaŏ kơ Kâo ƀu hmâo yua ôh. Tơlơi gơñu pơtô leng kơ tui phiăn mơnuih soh. Gih lui tơlơi Khua Adai pơtă, gih djă phiăn mơnuih. Hăng Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Thâo biă, ƀing gih lui tơlơi Khua Yang Adai pơtă đah mơ̆ djă tơlơi phiăn ƀing gih. Kơyuadah Môsê laĭ laih: Pơpŭ bĕ kơ amĭ ama gih, hăng hlơi hơtŏm kơ amĭ ama, brơi pơdjai pô anŭn. Samơ̆ ƀing gih laĭ: Hlơi dưi laĭ kơ amĭ ama: Djŏp anŏ gih dưi yua mơ̆ng kâo jing Kôrban, či laĭ gơnam kông yơh. Ƀing gih ƀu brơi kơ pô anŭn ngă hơgĕt hơgĕt dơ̆ng tah brơi kơ amĭ ama gơñu. Ƀing gih pơsoh lui hiăp Khua Yang Adai pơtă, yua mơ̆ng phiăn ƀing gih pơjao tui. Ƀing gih dŏ ngă lu tơlơi pơkŏn tui anŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Ta phrâo hmư̆ laih hră hiăp Adai, či laĭ hiăp Yêsu Khua ngă gơ̆ng kơ ƀing ta. Amăng črăn ƀing Pơčơlah hăng ƀing Yuđêô ñu mơ̆ laĭ laih: Yua hơgĕt ƀing juăt tui ih ƀu rao ôh tơngan, rao ôh tơngan, či laĭ tơlơi phiăn prin tha, samơ̆ gơñu ƀơ̆ng tơpŭng hăng tơngan čơlom? Anŭn yơh, ƀing ta čang kơ ta hmư̆ hăng ta ngă tui Yêsu Khua pơtô kơ ƀing ta, ñu laĭ kơ ƀing ană mơnuih ta, ñu či laĭ: Khul anai pơpŭ kơ Kâo ƀơi mơbah tơƀông đôč, samơ̆ pran jua ataih mơ̆ng Kâo. Ñu či laĭ ta djă tơlơi phiăn amăng pran jua ană mơnuih ta mĭn lu tơlơi sat răm, hơtai đĭ phĭ ruă hrup tơlơi ngă tui tơlơi sat răm ană mơnuih. Yua anŭn yơh ta lui hĭ tơlơi pơtă kơ Khua Yang Adai, či laĭ kơ ta djă tơlơi phiăn ană mơnuih, pơmĭn sat, hơtai đĭ phĭ ruă, či laĭ tơlơi pơmĭn klĕ dŏp pơdjai mơnuih, hơgao kô̆, hưp ham, hơtai sat, plač tơblư̆, djŏp mơta tơlơi phiăn anŭn ta djă pioh, samơ̆ tơlơi phiăn Khua Adai pơtă kơ ƀing ta. Čang kơ thâo gưt kơjăp khăp kơtang kơ Khua Yang Adai. Thâo čang kơ rơdu rơnang, čuh alum, hlơi ƀing hning pơngot, samơ̆ ta ƀu djă ôh. Ta djă dŭm tơlơi phiăn mơnuih ta. Ta atan djă hơjăp anŭn ta djă. Anŭn yơh, kâo rơkâo Yêsu Khua brơi brơi jua dŏ hrŏm kơ ƀing ta, hmâo pran jua rơdu rơnang, hăng thâo khăp, thâo pap, hăng djă dŭm tơlơi Khua Adai pơtă. Anŭn amăng tơlơi hơdip ƀing ta, rĭm čô ƀing ta, čang kơ hrăm tui, hăng ngă tui, amăng tơlơi hiam klă, bruă Khua Yang Adai pơtă, brơi ta rơbat tui jơlan Khua Yang Adai. Hiam klă.